Mae golwg wyllt ar y tonau heddiw. Surf da. Dere, gad i ni fynd i nofio. Selfie yn gyntaf. Clic! Pa drwy hwnna ar y we? Dwi'n edrych yn ymnadwy. Dyna un arall. Clic! Hwna yw'r gorau. Ond, pa drwy dim ar Facebook ni bydd pawb yn gwybod ble ydyn ni. Dwi ddim o'r top a hynny. Mae hi'n gymaint gwell na bod yn yr ysgol. Ie, ac mae fan hyn yn ddigon pell. Neith neb ein ffeindio ni. 11 o gloch. Hanes. Mor falch na dydw i yna. A fi? Bioleg sydd gen i. Diflas. Unrhyw am ddod i'r môr te? Dwi'n llogi. Beth sy'n y bag? Creision, siocled, pop a gartheg. Gartheg? Ie, gartheg. Garlleg! Pam yn y byd wyt ti wedi dod â garlleg? Achos, dywedodd tad ci ei fod yn cadw ysbrydion i ffwrdd. Dim y fath beth ag ysbrydion. Really? A does neb, byw neu farw, yn mynd i dod yn agos a teithau newydd fwyta'r garlleg na. Mi ddwedodd tad ci fod ysbryd yn crwydro gwmpas y traeth yma. Dyw hwnna ddim yn wir. Sut ti'n gwybod? O, der y dan o'r alleg i fi te. O, mae rhywun yn ofnus yn barod. Allai ddim. Babi. Ddim cymaint o fabi a bydd e pan ddawr ysbryd. Ww! Fel dwedais ti, does dim siwt beth. Reit, dwi'n mynd i'r môr. Unrhyw am ddod? O, cyfle olaf. Mewn munud. Helo. Gai eistedd gyda chi? Os ti eisiau. Ti eisiau creision? Creision? Dwi heb weld dim byd tebyg i hyn o'r blaen. Nag wyt ti'n boeth? Poeth iawn. Beth ydych chi'n neud wneud yma? Gwastraffu amser. Ni fod yn yr ysgol. Ysgol? Chi gyd yn cael cyfle i fynd i'r ysgol a chael addysg gyda ddyddiau hyn, ond dydych chi? A dyn, yn anffodus. A chi'n taflu'r cyfle i ffwrdd? Ddim eisiau addysg, ddim eisiau cyfleoedd. Wow. Wyt ti'n actio mewn drama neu rhywbeth? Pardon? Wel, dy ddilla di. Mae nhw o gyfnod gwahanol. Elizabeth Williams ydw i. Daeth fy mywyd i ben pan wrthododd fy rieni i mi briodi fy nghariad Thomas Evans. Lle mae Thomas nawr? Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n chwilio amdano. Ydy chi wedi ei weld e? Neu glywed sŵn ei delyn? Wow. Ysbryd o'i ti. Wel, bu i mi farw yn 1776. O ie? Sut nes ti farw te? Torres i fy nghalon. Manodd fy rieni fod yn rhaid i mi briodi Thomas Kirkhouse yn lle. A doedden ni ddim yn ei garu. A nes ti rando arnyn nhw? Doedd gen i ddim dewis. Roedd Thomas yn dlawd a heb dderbyn addysg. Dydych chi ddim yn sylweddoli pa mor lwcus ydych chi. Dwi ddim yn deall pam nad ydych chi eisiau bod yn yr ysgol. Aros am funud. Selfie. Beth? Clic. Hwyl fawr. Gobeithio ffeindi di, Thomas. Es i ddim mewn, rhioer. Chi'n edrych fel bethau chi di gweld ysbryd. Wyt ti wedi clywed am Elizabeth Williams? Y ferch o'r sger. Y ferch o ble? Sger. Y tŷ mawr yna.
Hi oedd yr ysbryd oedd tad ci yn sôn amdano. Os dim yn fath beth ag ysbrydion. Wow. Dyw hi ddim yna. Selfie o'r ddau ohonoch. Beth sy'n mor special am hynny? Chi'n edrych yn hyll fyd. Oes garlleg ar ôl? Ha?